Ари аҩны ихагыла 50 шықәса иреиҳаны иахыҵуеит. Хәеихагылак змоу ахыбраҿы аӡымҩангагақәа акапиталтә ремонт рзырмоуцызт. Акыр шықәса раахыс ахархәараҿы иҟоу аҩны иагу иабзоу рацәахеит, аха апроблема хадақәа иреиуоуп аӡымҩангагақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы ацрыҵқәа аҩнаҵаҟа еизон. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габелаиа иазгәеиҭеит ас еиԥш апроблема змоу аҩнқәа ақалақь аҿы ишмаҷым. Убри аан иазгәеиҭеит алшарақәа ахьынӡаҟоу ала азҵаара шырыӡбало. Очамчыра ақалақь аҩнеихагылақәа рацәоуп, ауадаҩрақәагь рыцуп абри аканализациа аподвал анаӡаҵаларақәа, инхо ауаа агәҭынчымра рызцәырнагон, убри аҟынтә иахьагьы нас абра ақалақь иатәу аҩнеихагыла апортгородок иахьаҵанакуа. Убраҵәҟьагьы аусқәа амҩаԥгара иаҿуп, нас ҩымш-хымшоуп иҵуа иалагеижьҭеи, ирацәоуп ақалақь аан иара уи адагьы нас иахьымҩаԥгатәу, иахьыҟаҵатәу, аӡы ахьыҵоу, иахьрыцқьатәу, аха нас хәыҷ-хәыҷы акакала абас еиԥш зегьы ҳарҽеиуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит иааиԥмырҟьаӡакәа, аусзуҩцәа иахәҭоу амаҭәарқәа зегь рыла еиқәыршәоуп. Уажәазы идрыцқьахьеит аӡы ахьеизоз аҵеџьқәа зегьы. Иара убас иаразнак нап аркхоит аӡымҩангагақәа рыԥсахра. Абра ҳахгылоу аҩны апорт иаҵанакуа аҩнқәа роуп, хәеихагылак иҟоу аулица Габлиаҿы игылоу аремонт ҳаҿуп, аӡы аподвал аҿы имҩанызго атрубақәа баахьеит, иԥсахтәуп. Убысгьы егьырҭ хыхьынтәи илбаауа канализационные трубы ҳәа изышьҭоу, убырҭгьы рыԥсахра ҳаҿуп аподвал аҿы. Абри аҩны абаланс аҿы ҳара ҳҿы иҟаӡамызт, 2017 рзыҳәан ҳара ҳбаланс ахь ииаргеит, нас авозможность ҳамаӡамызт, иара ҟаҵатәыжьҭеи кыр ҵуан, иахьа администрациа иазоурыжьыз аҟәрышь азырханы аҟаҵара ҳаҿуп. Ус проблемас иҟан? Апроблемас иҟаз аӡы хыхьынтәи икарҭәозгьы ҵаҟа иҵаҭәон, иара аӡы мҩанызго атрубагьы бааны иҟан, ҵаҟа икаҭәон. Убарҭ атрубақәагьы ԥсахны, ҵаҟатәигьы ԥсахны хыхьҟа ицо убрахь иаҿаԥшьны, ушьҭа ибзиан аӡы роуа, нас аӡы атруба ианацәцо иҟьашьуеит, ак ҭанагалоит, ак ҭнагоит, убри азыҳәаны ҿыцқәа рҿы иҳаԥсахуеит. Араҟа имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.